Mselxir fell-awen ay atmaten d tisetmatin, ṣaḥḥa-twen. Tura mi iɛedda Remḍan, awal-agi ṣaḥḥa yesɛa lmeɛna tajdiṭ. Anwa iṣaḥḥan lweqt Remḍan? Ala d igurdan, yak, imi tetten deg yiḍ deg wass. Ma d kunwi yuẓamen, tedɛafem, tneqsem, teɛyam. Tura kulci ibeddel, imi terwam tuččit d tissit, tebdam ula d kunwi ad tṣeḥḥim. D tidet ɛni? Acu d ṣṣaḥḥa d tidet? Llan wid iḥesben ma sɛan aksum ṣaḥḥan, ɛni ṣaḥḥan ifwayanen? Ṭṭubat sfehmen-aɣ-d belli win yesɛan tasemt bezzaf ur iṣeḥḥa ara. Ur yettɛeṭṭil ara ad ihlek wul-is, neɣ ad yuɣal d bumerẓeg. Ihi, anwa iṣeḥḥan tidet? Ɛni d win ideɛfen ur nesɛi ara aksum? Medden qqaren-as imir-nni d aǧaɛud. Ɣriɣ uman-agi iɛeddan, ṣṣaḥḥa d tidet ittucud ɣer lefraḥ d ttuqa. D lebɣi n Ṛebbi i mkul yiwen ittḥessisen iḍ-agi ad yesɛu ṣṣaḥḥa ikemlen, yeɛni mačči kan ad ṣeḥḥin leɛḍam-is, lameɛna ad iṣeḥḥi diɣen di terwiḥt-is d wul-is. Akken iteddu bunadem di ttuqa d lḥeqq, ad yexfif di ṛṛuḥ-is, ad t-ibarek Ṛebbi, ad ifṛeḥ imiren. Win yettqelliben ṣṣaḥḥa ikemlen, yessefk-as mačči kan ad yesɛeddi la visite ɣer ṭṭbib ara iḥeqqeqen ma ur t-yuɣ wara deg wul-is, neɣ taɛebbuḍt-is, neɣ aqerruy-is. Lameɛna yelzem-as i bunadem-nni ad iqerreb ɣer Ṛebbi, ṭṭbib ameqqran, ad iẓul: "Senqed-iyi a Ṛebbi, issin ul-iw, jerreb-iyi, issen axemmim-iw. Muqel ma tebɛeɣ abrid n dir, awi-yi deg ubrid i k-indayem." D Sidna Sliman innan: "Agad Ṛebbi, beɛɛed ɣef ccer, ayagi ad yili d ṣṣeḥḥa i lǧetta-k, d aḍif deg yiɣsan-ik." Win iteddun d Ṛebbi, di tafat ittili, d lbaraka tameqqrant fell-as. Xef ddnub ittaxxar, iḥemmel ala lxir, izdeɣ deg-s Ṛebbi am iḍ am wass. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul iṣfan, i win yumnen yis-s, yettaɣen awal-is. Di tmura n lɣerb, qqaren ṣṣeḥḥa n bunadem tekka-d seg wayen itett. Akken ay tumnem ula d kunwi, yak? Acu d lqut d tissit ma mačči d ayen i yesseǧhaden bunadem? Lameɛna di lǧiha nniḍen, asekran itessen ccrab bezzaf ur iṣeḥḥa ara. Win itessen ddexxan s leɛqel ad ihlek idmaren-is. Di lɣerb sɛan ṛṛay tura belli xir-as i bunadem ad yečč lxeḍra, aɣrum n temẓin, tazzart, ttmer, lfakya nniḍen ma yesɛa, wala ad yečč aksum, ayefki d wudi yesɛan deg-sen tasemt aṭas. Ma tebɣam, yelha nezzeh i ṣṣeḥḥa ayen tetten ifellaḥen di tudrin n Leqbayel, ulamma tikwal tcedham aksum. Ula d wayen iqqar bunadem, ayen i yessekcem ɣer lxaṭer-is d tiktabin d leqraya, izmer ad ibnu neɣ ad t-isexṣer. Ittwakteb deg Inǧil, mačči d ayen ikeččmen deg uqemmuc i yessamsen i bunadem, lameɛna d ayen i d-iffɣen seg uqemmuc-is. Yerna ayen i d-iffɣen seg uqemmuc-is, ayen ittxemmim bunadem, itekk-d seg wul-is. Win yesɛicen lxaṭer-is, leɛqel-is d wul-is s wayen i yettwali deg ssinima, ayen yeqqar deg tektabin d lǧurnanat, ayen i isell di lpust neɣ di lqahwa, akken yettnecraḥ d leḥbab-is, f ayagi ara ixemmem, fell-as ara ihedder. Ma yeqqar ayen imelḥen, ma iferrez ayen iṣfan, ma yettḥebbir ɣef iberdan n Ṛebbi d lqanun-is, ad iṣeḥḥi ṣṣeḥḥa-nni i yebɣa Ṛebbi, ɣas saɛa saɛa ulwan leɛḍam-is. Ala lxir ara yeffɣen deg uqemmuc n lmumen am agi. Ihi, tban-d yiwet lḥaǧa s wayen ɣef nqeṣṣer ɣer tura. Yelzem-as i mkul yiwen ad iɛass iman-is, ad yeḥkem f iman-is, ama di lqut d tissit, ama deg wayen iqqar d wayen ɣef ittḥebbir deg wul-is, iwakken ara iṣeḥḥi, ad s-yeɛjeb i win i t-ixelqen. Akken ittwakteb: ama tettem, ama tessem, ama txedmem ayen nniḍen, xedmet-tt akk i lɛaḍima n Ṛebbi. Aytmaten d tisetmatin, mennaɣ Ad terbaḥem di kul lǧiha ula d kunwi, ad tṣeḥḥim di lǧettat d tirwiḥin n wulawen-nwen. Ad ken-iɛin Ṛebbi. Nmeyyez acu d ṣṣeḥḥa akked ubrid swayes yezmer bunadem ad iṣeḥḥi. Acu i s-ilaqen ihi i win ur nṣeḥḥa ara ma yebɣa lḥallu, ama di lǧetta-s, ama di terwiḥt-is? Amezwaru, win ihelken yezmer ad iruḥ ɣer ṭṭbib, netta ad s-yefk kra n ddwa ara t-iseḥlun i kra lweqt, neɣ yezmer ad iṭaleb afus Ṛebbi. Mi ara iseḥlu bunadem Ṛebbi, ama di lǧetta-s, ama di terwiḥt-is, ixeddem-it s lekmal, yiwet tikkelt i dayem. Lameɛna, ɛasset iman-nwen, alaxaṭer ula d cciṭan yesɛa tazmert ad isseḥlu, akken tessnem, s ddwa ay ttaken iderwicen d temɣarin s ssḥur-nsen. Lameɛna ulac lbaraka deg ubrid-agi, ulac ṣṣeḥḥa yettdumun. Yessefk-aɣ ad necfu, aytmaten d tisetmatin, belli ssebba n lehlak merra d ddnub. Uqbel i yedneb Sidna Adem, ulac lehlak ddunit, kulci iṣfa, kulci ikemmel. Lameɛna ulama ssebba n lehlak merra d ddnub, mačči mkul aṭṭan weḥd-s i yesɛan ssebba-s di ddnub, ila lxilaf. Ssebba n lehlak tesɛa tlata iẓuran. Yezmer ad ihlek bunadem f ddemma n yir ubrid i yetbeɛ, neɣ yezmer ad iɛteb f ddemma n ddnub yiwen nniḍen, neɣ imken lehlak i yehlek yettaf aẓar-is di ddnub i yedneb cciṭan inufqen f Ṛebbi. Ṛebbi yefka-yas i Sidna Ɛisa Lmasiḥ mkul lḥekma, mkul tazmert di ddunit d igenwen. Ɣef wayagi, mi yella deg ddunit, aṭas i yufan lḥallu seg ufus n Lmasiḥ, iseḥla imuḍan, issufeɣ lejnun si lɛibad, yerra-yasen iẓri i iderɣalen, wid iɛebban, lawk d irejdalen, yefka-yasen tazmert ad ddun. Acḥal n lɛibad-agi helken ɣef ddemma n ddnub d yir ubrid ay tebɛen, wiyeḍ xaṭi. Acḥal deg-sen mi ten-iseḥla Sidna Ɛisa, iɛfa-yasen diɣen ddnubat-sen. Akken ittwakteb, Sidna Ɛisa yeddem leɛyub-nneɣ, iɛebba aṭṭan-nneɣ, immut iwakken ara iṣeffu lǧettat lawk d tirwiḥin-nneɣ. D yiwen n nnbi n zik innan ɣef Sidna Ɛisa, ittwajerḥ ɣef ddnubat-nneɣ, yerreẓ ɣef lbaṭel-nneɣ. Leɛquba i aɣ-d-ittaken lɛafya teɣli-d fell-as, s umḥeqq-is ay neḥla. Awal Ṛebbi isfehem-aɣ-d si ɣer zdat ad yili lqaɛa tajdiṭ d igenni ajdid. Ur ikeččem ara ɣur-s ayen yumsen, la win ixeddmen lekrah d lekdeb, ad kecmen ala wid ittujerrden di tektabt n yizimer Ṛebbi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i d-iwwin s lmut-is lɛafu, lḥalu, d tifrat d Ṛebbi i kul yiwen deg-neɣ, kul yiwen deg-wen ittḥessisen iḍ-agi. Ass-nni mi ara d-yerr Sidna Ɛisa leḥwayeǧ akk d tijdidin, lmut ur tettili wara, ur ittili la lḥazen, la leɛyaḍ, la leɛtab. Ɛni tcedham ṣṣeḥḥa-agi ikemlen? Tebɣam ula d kunwi ad tilim deg umkan-nni lbaraka? Win iqeblen leslak, lḥalu d ṣṣeḥḥa i d-ittak Sidna Ɛisa, win i d-ittasen ɣur-s, ad iqbel ass-nni lǧetta tajdiṭ, deg ur illi ara ddnub d lehlak. I kečč, kemmini, Sidna Ɛisa ittraǧu-ken iḍ-agi. Iḥemmel-iken, ifka tamgerṭ-is iwakken ara tesɛum deg-s ṣṣeḥḥa-agi tajdiṭ. Yella gar-aneɣ Sidna Ɛisa, fell-aɣ ad nexẓer i s-illa. Nesla i ṣṣut-is i d-yenna, selkeɣ wid ibɣan, selkeɣ wid ibɣan. Nesla i ṣṣut-is i d-yenna, selkeɣ wid ibɣan. Amzun sliɣ-as i yiwen iqqaren, ma d lebɣi n Sidna Ɛisa ad isellek mkul win i d-ittasen ɣur-s, acu ɣef llan aṭas n wid itebɛen Lmasiḥ iɛetben, mazal s mkul ṣṣifa n waṭṭan? Ad k-sutreɣ kra ula d kečč, kemmini. Melmi tettqerribeḍ ɣer Ṛebbi aṭas, mi tṣeḥḥaḍ, ur k-yuɣ wara, neɣ ma thelkeḍ, tulwaḍ? Acḥal i yeshel ad nettu Ṛebbi mi kulci igerrez di ddunit-nneɣ. Tikwal Ṛebbi yettaǧǧa-as i bunadem kra lehlak iwakken di leɛtab-is ad iqerreb ɣer win izemren ad ittkel fell-as akteṛ i yettkel f iman-is. Ad ilin kra deg-wen islan ɣef Sidna Bulus. Zik ila d aɛdaw n wid merra itebɛen Lmasiḥ, irra-ten ɣer lḥebs. Yiwen wass, Sidna Ɛisa immuger-it akken iteddu ɣef ccɣel-is, dɣa Bulus yeɣli ɣef lqaɛa, yesla i ṣṣut-is yeqqaren: "Acu ɣef i tqehreḍ?" Bulus, isem-is lweqt-nni Cawul, iǧaweb, yenna-yas: "Acu tebɣiḍ, a Sidi?" Dɣa ṣṣut-nni yenna-yas: "Kker fell-ak, ruḥ ɣer temdint leflani, ad ak-iniɣ acu ara txedmeḍ." Mi d-ikker Cawul, yufa iman-is d aderɣal. Deffir 3 yyam, Ṛebbi iceggeɛ ɣur-s yiwen ṭṭaleb n Sidna Ɛisa, issersen ifassen-is fell-as, ɣlin seg wallen-is am iqecran, yuɣal iwala. Seg wass-nni yuɣal d lxelq ajdid, iruḥ ɣer mkul amkan, isseḥfeḍ belli Sidna Ɛisa d Mmi-s Ṛebbi i d-yusan ad aɣ-ifdu seg ddnub. Yufa leslak, yufa lḥalu, yufa tazmert tajdiṭ deg Sidna Ɛisa. Lameɛna ḥsiset i ccehda-ines ittwafen deg Inǧil, yenna-d: "Iwakken ur ttusɛalayeɣ ara bezzaf, ittunefk-iyi-d yiwen umɣuz deg uksum-iw, yiwen n lmelk n Cciṭan ara yettbeqqisen, iwakken ur ttusɛalayeɣ ara bezzaf." Qqaren medden d allen-is yulwan, ur iferreẓ ara mliḥ. Imken Ṛebbi yeǧǧa-yas leɛtab-agi, iwakken ara t-ismekti ɣef wayen yeḍran yid-s ass-nni deg ubrid mi yemmuger Sidna Ɛisa. Lxatima, yenna-d Bulus: "Ssutreɣ i Ṛebbi tlata iberdan ad ibeɛɛed fell-i leɛtab-agi, lameɛna yenna-yi-d: Nniɛma-inu tekfa-yak. Tazmert-iw tettwakemmel di lqella n lǧehd-ik. Ttkel fell-i, mačči f iman-ik deg ujerreb-agi." Kečč, kemmini itebɛen Sidna Ɛisa, tqebleḍ sɣur-s lḥalu i terwiḥt-ik, ul-ik iččur d lefraḥ imiren. Imken telliḍ d aderɣal, d aɛiban, imken lehlak ay thelkeḍ ay ultma d ccqiqa, ittberriq uqerruy-im armi tettarraḍ. Acu ɣef i ken-ittaǧ leɛtab-agi Ssid-nwen? Imken iqqar-ak-d ayen i s-inna i Sidna Bulus: "Nniɛma-inu tekfa-yak. Tazmert-iw tettwakemmel di lqella n lǧehd-ik. Ttkel fell-i, dɣa ad tafeḍ tazmert, lefraḥ. Ad tuɣaleḍ d inigi i wid i k-d-izzin, ad sen-teḥkuḍ, ad tcehdeḍ ɣef leslak-iw. D ṣṣber i k-ttakeɣ, ad tṣebreḍ kul ass akken tettedduḍ yid-i." Ad wehmen, ad amnen, alaxaṭer ad ẓren acḥal tbeddleḍ di tikli-inek, ulamma mazal tɛetbeḍ leɛtab d waṭṭan ay ɛetben nutni. Meḥsub teḥliḍ, tṣaḥḥaḍ, tferḥeḍ. Tesɛiḍ tazmert tajdiṭ ad tɣelbeḍ kulci, kul ass, kul ssaɛa s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ataya ṣṣaḥḥa tajdiṭ illan fell-ak, fell-am iḍ-agi. Ma tebɣiḍ ad tqebleḍ, in-as i Sidna Ɛisa tura s imeslayen n ttedkir-agi. A Sidna Ɛisa, bɣiɣ ad safuɣ merra, bɣiɣ nezzeh ad tezdeɣ deg wul-iw tura. Sufeɣ aɛdaw-inu d ddnub irkul, ssired ul-iw am adfel ad imlul. Ma tebɣam ad tqeblem ɛellam ɣef i kun-nniɣ ddurt iɛeddan, ktbet i Lalla Werdiya, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Ktbet i Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco, sutret lɛalam, le signet, ɣef i awen-xebbreɣ ddurt iɛeddan. Dayen ihi, iḍ-agi, a wen-ibarek Rebbi. Mlilet yid-neɣ lḥedd i d-iteddun f lweqt-agi. Azul fell-awen. Sidna Ɛisa, Sidna Ɛisa, illa leɛfu fell-ak, as-d lmuɣ-as tura, ad ak-yefk leslak. Ɣur Sidna Ɛisa, ɣur Sidna Ɛisa, illa leɛfu fell-ak, as-d lmuɣ-as tura, ad ak-yefk leslak. Iḥemmel-ik, iḥemmel-ik, iḥemmel-ik ass-a. Sidna Ɛisa daymi yettsellik, d amsellek n busiya.